Aton nga makakala no may mga problema tala no isa Adderall enjoyer. Siya hilig sa patay ng isa yun. Patay ka bata. What? Gago Nalagway na to ako. Tagodag ko ni level nila parto di po. Diamond ba? Duka diamond ba no? Tayo. Harap lang ni may Japon na po. Kaya master ang kontra, ano na? Ano na sa iya, banner man? Hindi na sa master ang color yellow yun, ang red yun, ano na siya? Iya ka, ano na sa? Gago pa mo nagali. Ito master ba ng tsura sa may pula? Hindi, makuha mo na sa ano, sa motob lang, do tiken-tiken, do lang ampang. Event. Dito mo sa makuha mo na nga banner. Susunod din ang world trip. Subong mo no? Ako mo ng world trip, punta ako banner bro. Dito, punta ako banner, tapos cosmetic bullshit. Yung mga teleport na bla, ang back, ano pa ginang home guards ka bla. Kung mga patay kami, ginapoy ka nga cosmetic, punta ka world trip, punta ako to yun. Nagpilang RTX ano to eh? 2070 to eh? Oh, yun mo bakal ka dahil? Yung cosmate ko to blo na ko ayo. Lang 9,000 lang. Gago. Kayo yung ano? GeForce Nel? RTX ano man eh? GeForce ka ni, 2070 blo. 9,000. Barato naman ang gurong What the fuck? 70 yung guro. Barato na lang. Gago. Mas barato na eh. The outcome was Oh, decided shit, man. when they brought an army, and I thought it Yung was a demon. RTX 4080 na po, 4090. Mga daan, syempre ka barato na eh. The howling abyss. Prefers to be hostile. Indulge. Right. Always be mine. Last Christmas, Wait, lang sa ako na. heart, and the very next day, you gave it away. This is Shut the fuck up, man. Nasa your bitches shop, man. Fuck up, man. Someone special. Shut your fucking ass, shut your bitches. Last Christmas. Shut your bitch ass, you two, you fucking cunts. You should, man. You should shut your fucking ass, man. Before I I snap love that Christmas, snack. man. Shut your bitch ass. Sabi ko, ba't bitis mo yung celebrate Christmas? Sabi mo na niya. One more Bilang nagali. when I Sabi mo gani, palaggaan pa sa hindi nagali. Hindi na tayo. Ang Hindi ganda sa gana eh. Oh, and Subong lang. maturing pa, no? Ali, ganda check ko lang. Alam ko, wala magagawa ang ano. Gago, ito bro. Ito. Ito ang balipil bro, gago yan. Friend ito si Mali. Huwag yan, friend siya ni Mali. Gago. Mayo tayo ko siya nag-unfriend. Hindi, mayo pa ganda eh. Tapos mo damo kaya yan. Friend ito Siyempre, ang Nang wala nagkaya. na dumasang tao, bro, no? Ma-friend mami ba yung wala mang gyapon, ano? Patungaan. Bang, ako patay ka na, mango ka. Sino yung mga gina-repair nga tao? Pero ba't nagtiyam mo? Gago, damo na ako nagtanong. Kahit ko sa tutong lang, 800 na nasubong. Imbes nga 1.5 na ligad. Ay, so, Ay, ano ko pa maturing. dyan, be? Lo, ano yung Ay, pinapel? pinta. Hindi ka delusional. Yawan ka mga pan, friend. May gamit pa ako ng extension sa una kong friend. Extension. Ano ka lang ba? Gago nga programmer. agad! Ito. Nung extension? Punta extension sa Chrome block at mga website, browser block. Ano ka lang ba? What? Okay, no? Adderall gito. Why nagkatulog? Basta Adderall enjoyer. it is not the vision that Dahil Play exclusive. Kaya gago, garage pa na gani. Dahil ng Play exclusive, mo na sa Play enjoyer. Pupunta na sa din ka-cheat mo sa'yo. Legit. Cry. Chat mo sa doy. Gago ka pala ng chat sa una yan. Bueno, ako guminotik. Patay ka na, bobo. Patay sa snowball, gago. Ano na barrel naman? Nangaw ka naman. Hindi ka nakalaboy-aboy ka mo lang. Joke lang. Uy, ka! Palo.
Yabay git, patay git ko. Yamero. Ano bro? Yo, lagan, ano naman? Babay, ke. Uy, matabo ni Kian. Helpless. Oh, bless. Uy, matabo ni Kian, bro. It was a vertical by life, Kuya? surrounded by couples all the time. An enemy has been slain. Oh, may mga kill pa ko ba? I take what is mine. An enemy has been slain. Hindi po, tatingala ko spam ko or tuway ka, kay ka hindi po, tuway. Shut down. Sobrang, Sa tato ko yun. sobrang dragon bro, putang inang cringy shit. Hindi ko na pa-ulti ko, bubugit niya. Lack of training. Kachan na blow? Gago crazy na ako po. It's Na, owner. Ay, gago di ko patchat ay. Like your own. feeling lonely. Last Christmas, I give you my heart. Mas song na no? Next day, give it away. Pag sige nilo, puta ka agad. Ate ano, patay kayo. Bobo. Nan. Nahan Birit. mo. Has slain an enemy. Patsa nyo, toy! Taka makadimand. Man, puta, may damage. Dimand sa flow, puta ina. Ro, dragon, no? Kill me, the more they reveal I am on the right. Ay, nilabad ako ng stunloads. That's No, yung Kian stun. Ano yung build out na skill, toy? Has been slain. What? Ano yung build out na skill man ni, ano? Renata. Bill out eh, magwa ka bala sa mga ano. Ano yung skill? Skill 1, skill 2, skill 3. skill to. Skill 3. To. Skill 2. Double kill. Lo, ano? May ko may ko Renata, may ko balo ko din ng Patchan build na niya, out. patchan na niya, patchan na niya. Is no Meron na tao. Magago, meron na tagal yung contract na. Renata. Yan, sobrang ka sa focus mo. Unstoppable. Bang, tang ina mo. Sobrang dragon, bro, puta yun. Bakit pa uli sa plan? Ama, it's of dragon this night. Inana sa ulo. What's up today? Dragon. Kinata kay Kia ng ano, bro. Gago, multilagan na lang. Si Nel! Si Ano Nel! yung Dragonor yo? Gago man isa pin, patay sa. Build Eh, out. what? Bill out sa gago. Is it not enough for Nox? Salbar pa sa build out ba? You know, we're running. Man, this fucking dragon. What's our menu today? A fucking dragon. An enemy has been Flesh slain. cut. How would you like your Shut own down. May dragon bit. to redraw the map? The blood Ako of taging kao ng Luffy dragon. Oh, kinakota na ng barrel, oh! An enemy Sa akin yung combination ni Kian kag ni Pilya. Eh, ano. Steam Shady kag si Notorious PIG, pero They even struggle to survive if they knew. nakatrinity ako. Marami, goan ka ako niya, eso patayo. Ay, gago. Kag one way na ito. have been slain. Okay na ako balo sa mga pelpis ko. Puta, yung katakado ay po tayo. Ako nakabe gago. Ano mo bra mo? Ah, dragon! Ah! Ano? Gam. Gago ka. Busok! Gago ka. Mga tiro na Junior yun. Leo. Yung binoto ka na dyan ang melod. Grab sa na dyan. Gago, tatana na, tiyog. Gago gambal sila. Get over here. Pare ka lang, kinobrero. Ore, gato, oh. Kalato ko gago. Uloin. Oh. Lucky bastard. A new vantage. An enemy has been slain. Which I need. No, I know. No. Tayo na dragon, no? Tindog lang Oh, di puta ka. Sudlo na kaya totoo. Gago si Moron. Ah, ayun ko gago. Ay, puta ka. Bill ba, Nel? Toy. Gago. Bye now. Like Paano ko naman masalbar to gago? Ay, kapihil or some shit. Bye now. Winter's approach. Sige mo ba kapatayan ka ni Kian, no? Iya tanan ni Renekton KS. Ba na mabuta yo? Tandalas.
Ito lang yung death ito eh. Gagawin po tayo. Drop pa sa linto. Rin naman to sa build out of blue. Nice, can I move daw? Double kill. Like for real? Yan, bro. Okay, no? Boy, Huwag mo pa-Japon. makapatay kung gamit ko si ano, ma-revive na Okay, may mamala. ma-revive kami? Ito wala. Right. Bakit ano yun, gago, doon lang yung passive lang. Wait, items. Tiyawan to. Nice, amo niya, sulod na. Killing spree. Iya pa Japon. Pag bigabay na lang life yun, puwi pa sa Japon. Gago. Paano pa to iya, totoy man? Puwi pa sa ako? Hindi ko tara, dira lang Junior eh. Shut down. Kadira lang siguro nga why gina-prescribe sa doktor eh, no? Shit, no, no? Tapos napatay ang dragon ah. Kaya ko to. Masay word. After the battle, the ravens feast. Tinadragon man. Heart beckons. Uli sa Tajapel. Kita ko sa. May tower, pati gali ako. Parang hindi ka go crazy. Dapat talo pa. Yo, yo, yo. Yo, man, Yo. Gago, sino maano si Oman? Hide the blood. We're thinking good luck. Good luck, Uda pa US. kayo. Has been slain. An ally has been slain. Gago eh, nag-auto-attack ka to dyan. Nakita lang ako dyan. Puta ka. Sorry lang, sara ako sa push kila. Tatago sana ako eh. Saan ko kakano? Surprise ko sila sana. Has been slain. Nakalatos. Dalaw ko to attack. Enemy double kill. Sa toy. Nice pagtay. Shut down. Ay, no, namin tanay kung ano pa. You have been slain. First, Zoom up ko na. Down. Admiral. An enemy has been slain. Fentanyl. Triple kill. Ayun. Drop kill ba? Oo. Ace. Nakatingin. Para amigo, karo ko pa tayo. Wala gate ka mo, bro. Tagal man siya mo mag-timing, pero Your team has destroyed a turret. Gawa mo na Romanel. Subi siya. Okay, gawa na nga mo siya. Pero sa Dre, wala ako. Cupid. Ano ito weird shit, man. It is so down. An ally has been slain. Tiga siya, Lods. Noxian knows who he is. May tower buffs na. Do. Uy. Uy, may tabo na. Ay, may para buwinan pa. I go slow. An ally has been slain. Shut down. Yo! Tukawan. Tupawan. Tupawan. Uy, Kian! Kian! Ay, miss mo. Palaki. Shut down. Double kill. Everyone pays. Ace. Anyone want some Tiga sila, Lods. Wala, may damage. Nakantay sila tayo. An enemy has been slain. Sa akin, no? Their blood An Nasaan ally niya ako? has Saan been niya ako? slain. of this world. Ano? Tupawan. Gago ka, i-devil ko to, mango. Has been Tupawan. Ano nil? This is not even my final form. aced. Killjoy, bro. Kill mo. An enemy has been slain. Bro has no joy in life, man. With a demon For real. to keep. Imagine eating dog shit every day. Eating Imagine hotdog. being a dog shit every day, man. Eating hotdog every day. Your team Imagine being a dog. Ay, lalo na ako, gago ka. Imagine Patay. being a dog. Eating hot dog. Ano, di yan po yun? Decisions Your have team come. has destroyed an inhibitor. Ay, no, tap. I take what is mine. How they try. Ano na, ito yung putang dragon yun. Has been Shit, ano eh. shut down. Tayo, iya pang gago yun.
Araw guys. Ay, hindi na ako kailangan gali. An enemy has been slain. Ay, no. Ito isa-isa. Kaya apat lang ito isa-isa. Lo, ito sa akin. Rakal player, oh. Shut down. Kulang nyo lang ako tuman. Ally has been slain. Kulang to, Lods. Kulang na. Ay, sakit siya ba? Kaya kay JP, manos kinuha niya lang kuya, gago. Ay, pa sa collector. Gago na ba ginsong gago? Kaya attack speed sa gali. Alam mo to tasig siya attack speed daw. Kaya tignan ganyan lang ito, ano. Yun na yan, bakal ko ano eh. Berak eh. Attack na dito, real. Hindi, no. Enemy killing spree. Nakulti pa kitso. Wow, kulto na pula palo. Ay, ito, may bilog. Patay jump na. Executed. Executed! Indeed, if I allow fools to stumble about What? before me. Hello? Paano to nag-executed, boy? Ay, ko piraso na bigay. Makaisa mo ng right employee din. May pa pinag isa kami na or pila kasi kung doon naglipas. Executed na sa diyan. Sabi na yun, right? Dragon is dead. Ay, taki, hindi pupunta ka build out. Tamba, di niya ka-fail out. Sino maglapay, madula pa. Fuck that shit, mate. You don't deserve things. Ay. The shadows of our empire are cast by a raven's wings. Takbo niya kito eh. May tapatay si Setso. Inauna yung kuya. Enemy killing spree. Punta niyo, Lods. Wala po di ulti. Enemy double kill. Enemy Oh, hindi maurot pa nag-iyon niya. Gani. Kawai, build out to sila. Kaya nila, dance lang ba mga agi, oh? Uy, build out to sila. Magkat by life nila daw. Uy, mga agi! Ah, fucking pussies. Oo, nakapaw. Uy, Nico, bubbles. Fucking pussy. aced. Fucking pussies. Ah! Ikaw? Hindi ay, Klase, tablaw. gago, may klase ta Lunes Stars. Muna ganun yung mangkot ko. Kita ko, liga to be sa... Kita ko to sa GC, tabi may kapal ka, why pa kita klase sa Lunes. Kaya na naman hindi ko confirm eh. I peer through the darkness. Record kami na. Saan ako? So, dabla nila, puta senior ka pa, ikaw magpagpakot sa akin. Throw them into the abyss. I do so enjoy An explaining enemy has been slain. deeds. Tell me again all the crimes I An ally has been slain. and I'll tell you the price of victory. Starstruck. An ally has been slain. You have been slain. Another. Shut down. Shut down. The enemy's inhibitor is respawning soon. The star. An ally has been slain. Nakakiyo ka! Nag-iyon nyo lang, so tayo. Oh, fucking can't move. Hindi ka giyo, dyan ba? Puta Your yan. inhibitor has been destroyed. Check ko sa ato Can't na duwa fucking to. move. Dito na mag-iyo, duwa mo. Ano na, skill na ako? Tana? Klalan mo po flashan para maka-alin ka. Lumukoy ka, Deralin Jr. Cringe ka, hero ha. Nilaga, Nel. Ay, puta. Kaya. Enemy Tayo mga Parang gawa. tao nila. aced. Gagawin ng dikit sa wall. Mango. I adore this arm. An enemy has been slain. Surrender to me. Shut down. Shoot.
Patay ka lang mismo sa ulti. Naka, ano sa? Shut down. Nakaka-collector. Aced. Collector. Your Okay kayo mga... Collector. Your Collector. Kaya, dami ka engage na ng hero to block. Kagaling mo yung Rillion Soul, be. Ulti. Pag wala na gano'n. Ulti. Para AD na sinilya to.